¿Dónde están los novios? Ya llegaron los novios. Óigame, don Mauri. Don Mauricio. Ya llegaron los novios. Eso. Vamos a bailar junto a los flamantes esposos. Doña Elvita y don Mauricio. Eso. Se desaparecieron un ratito, flamantes se fueron a buscar el baloncito, ¿no es cierto? Salud, Sonido del Valle, donde dijo hombre, por ella. Vamos saludando a los grandes amigos que se encuentran siguiendo las redes de Sonido del Valle. Ya para hacer el 24, para la Cristinita Juanti, José Pitaco, Armadito Rango. Ya para mi buenita Rango con cariño. ¿Quién hacemos? Sonido del Valle. ¡Para ti! Cerveza, yo quiero tomar cerveza. Cerveza, yo quiero tomar cerveza. Porque mi corazón está sufriendo, porque mi corazón está dolorido, porque mi corazón está sufriendo, porque mi corazón está dolorido. ¿Y dónde están los cerveceros? ¡Arriba la botella, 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 botella! ¡Y bailó! ¡Porque hace un viadillo! ¡Mira el cuñado aquí! ¡Con esta vuelta de tío otra vez! Cerveza, no hay, yo quiero tomar cerveza. Cerveza, yo quiero tomar cerveza. Porque mi corazón está sufriendo, porque mi corazón está dolorido, porque mi corazón está sufriendo, porque mi corazón está dolorido. ¡Dios mío, qué hacemos! ¡Vayan tomando cervecita! ¡Gózalo, bailalo! ¡Baila eso! Cerveza, yo quiero tomar cerveza. Cerveza, yo quiero tomar cerveza. Porque mi corazón está sufriendo, porque mi corazón está dolorido, porque mi corazón está sufriendo, porque mi corazón está dolorido. ¿Y dónde está la cerveza? No hay. ¿Dónde está la gente que toma cervecita? ¡Pídeme! Eso. ¿Para qué cerveza? No hay. Muy bien, amigo. A la gente chévere. Con esa la gente de Atraco, esa la gente de Azama. Con esa mi gente bonita, eso. Vamos a bailar bien bonito, bien sabroso. La música de canción del balón, sí señor. Estamos por acá para disfrutar, para hacerle bailar bonito hasta altas horas de la noche, sí señor. Ahora queremos también regaladito Fernando, mandar un gran saludo allá para los señores padrinos, a la gente de la mitad del mundo, la familia Manes, a la gente de Manecillo, bienvenidos, la familia Manes. Chévere. A la gente niña de Monjas de Quito.
Es bonito, que es sabroso. Eso, qué bonito, ¿no? La semana también tenemos ahorita en el mundo, viejo, ¿sí? A la gente de Cuicocha también. Porque esa gente de Cuicocha, esa es mi gente bonita. Por eso la gente linda de Afrodita. Eso. ¿Dónde están los afromeños? Mi corazón. ¿Y dónde está mi gente de Sonido del Valle. Ahora sí. Vas al mesero, venga, que vaya con él. Vas al mesero, venga, que vaya con él. Allá viene otra más a la casa y vamos a venir. Allá viene otra más a la casa y vamos a venir a buscar. Ay, buena, buena, guinecito, ahí en tu picoteano. Ay, buena, buena, guinecito, ahí en tu picoteano. No pensar que quien me diga que yo me muero por amor. No pensar que quien me diga que yo me muero por amor. Sonido del Valle. ¿Y dónde está la familia Manes? Allá van los lindos padrinos, la gente de la Instituto. La mi señorita Panecillo.